Hola mis guerreras, ¿cómo están? Pues miren, como están viendo, se me ocurrió quitarle el disco a mi lavadora de doble tina y vean cómo está. O sea, si estaba bien sucia esa parte. Y miren, ahí se le había ido ya un pasador. Ahí ese taponcito, a donde va el tornillo también estaba bien sucio. Y pues la parte de abajo no estaba tan sucia, pero pues sí le hacía falta una buena lavada. Y eso es con lo que le quita el tornillo, un desarmador y unas pinzas. Y pues le voy a echar agua para ponerle el jabón. Y nada más le voy a poner puro jabón, no voy a poner cloro. Y pues le voy a empezar a poner aquí un poquito para que se quede remojado en lo que yo me paso a la lavadora a tallarle con un cepillito. Y en lo que esto se remoja y a ver si voy a tratar de limpiarle lo más que pueda. Porque sí la veo un poco difícil en esas ranuras pequeñitas. Y miren, ahí yo con ese cepillo lavé la lavadora, bueno, esa parte, y así es como quedó. Y si alcanzaron a ver, ahí tenía una pequeña manchita, pero era por el óxido del pasador que ya tenía mucho tiempo. Y miren, así es como quedó el disco. Todavía se ve un poquito sucio, pero ya no como estaba antes. Y la verdad es que sí está bien difícil lavarla, le puse jabón, la dejé remojando, le metí el dedo, le metí un cepillo de dientes y aún así como que sí me costó mucho. Voy a tener que buscar algo que quepa ahí para lavarla bien. Y miren, en esa parte donde va el tornillo, pues que sí quedó limpia. Entonces pues ya no les grabé cómo es que puse el disco, pero ya la estoy llenando porque pues hay que lavar, muchachas, es lunes, buen día.